Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Na, hest di wat utleggt? Ja. Moin Hugo, moin Hugo. Ik bruuk di, ik bruuk di ganz dringend. Oh. Entschuldigung, Entschuldigung. Schietkraam, du. Oh nee, nu is he beleegt. Ja, ja, denn is he even doot. Dat is jetzt dien Problem. Ik heff dor keen Schuld dran. Oh. Knutzen. Hugo! Hugo, büst du dat? Ah, Helmut. Ja, wat is? Pass mal op, ik bruuk di woller. För Rose de Süster? Nee, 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 de Süster, de is weg. De Söövte. För Rose de Söövte? Ja, köönt wi maken. Köönt wi maken. Un nur den Besten. Den Allerbesten bruuk ik. Ik heff en niedet Kraam kregen. Un dor nehmt wi mal wat von. Un pst, vertell dat keen, ne? Kloor, blifft ünner uns. Bit later, Hugo. Moin Helmut. Moin Hugo, kumm rin. Kumm mit, ik wies di mal wat. Ik heff wat mitbrocht. Schöön. Ja. Oh, ja. Dat. Hey. Ja. Jo, jo, dat nehmt wi eerstmal, ne? Ja. Nehmt wi eerstmal en Beruhigungsmiddel, ne? Dat maakt wi. Tjung, is dat fast so. Tjung, wat. Oh, de Amis, ne? Jo, kann man goot hebben. Nee? Ik drink jo lever. Ja, ik weet, du büst mehr op ole Floor, ne? Aver ik, ja, aver ik bün nu en beten ruhiger, ne? Ja, goot, goot. So, bünt wi? Ik wies di mal. Ja, goot. Jo. Hau mal. Jo, dat is dat Wunnertüüg. Ja, ja, ja. Beste Bullenbeer, wat dat gifft, wa? Ja, dat heff ik jetzt nie kregen. Dat is vörhen ween in den Koffer. Ja. Bün gespannt, du. Ja, denn laat uns mal hen dor. Ja. Ruhig, Rosi, ja, ruhig, ruhig, Rosi. Pass mal, pass mal. So, hier, nimm mal den Sperma. Ja, ja, ja. Ruhig, Rosi. Ja, ja. Oh, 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 ik hang fast. Ik hang fast. Ik hol di rut. Oh, toll. Helmut, du büst, Helmut. Hey, Helmut. Ah! Ik hol Help. Hey, hey, ik hol Help. Ik hol Help. Ja. Helmut? Helmut, Helmut, büst du dor? Du musst snell vörbikamen. Hier is mal wat. Ik heff en Kohdokter op'n Hoff un he stickt fast. Ja, kumm vörbi, snell. Wat los, Mudder? Mudder, ik kiek na de Werbung, wat dat gifft, Mudder, ik schall doch inkopen för di. Mensch, Mudder, ey. Wat schall ik denn noch maken för di? Bün doch schon bi. Helmut? Helmut, Helmut, büst du dor? Kumm mal snell vörbi, ik bruuk Hülp. Ik heff en Dokter hier, en Kohdokter. He stickt fast, kummt nich mehr rut. Ik bruuk Hülp. Kumm snell vörbi. Mudder, ik schall los! Oh, Mann. Helmut! Helmut, kumm ran! Jüm schüllt achtern nich rümstahn, kumm ran hier. Vörn. He steckt fast, so. Helmut, jo, Helmut. Oh, Helmut. Oh, wat is dat denn? Wat is dat denn? Oh, dor kummt en Rock oder wat? Wat rummelt dor? Wat rummelt dor? Wi sünd noch nich ganz fertig. Wi mööt noch wat to Enn bringen. Dat kann doch gor nich! Mann, weer dat anstrengend, du. Mann, weer dat anstrengend, du. Aver wi hebbt dat schafft. Lüüd, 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 Lüüd. Wi hebbt dat schafft. Mein. Hugo. Wi hebbt dat schafft. Wi hebbt dat schafft, Hugo. Dat weer en lange Sitzung. Nee, wa? Anstrengend Viech, du. Ja, wo maakt wi dat mit de Reken? Jo, wat schasst denn hebben, Hugo? Jo, wacht mal, wi hebbt dat hatt, acht Doppelladungen. Acht Stück? Ja, dat weer dat gode Tüüg, dat heff ik di vörhen seggt, wat dat is, ne? 723. Un denn kummt de Stüer noch rop. 723 Mark. Ik schick di den Reken, ne? Dat is aver düer, dat is ja bannig düer, du. Ja, dat is so, wenn man Oss besomen will, ne? En Oss? Ja, ik schick di dat. Oss? Heff ik Herbert dor inspannt? Dat weer gor nich Rosi. Deswegen weer he so störrisch. Ik glööv, ik heff mien Oss. Ik heff mien Oss besomen laten. Ik heff Herbert besomen laten. Ik heff en Ossen besomen laten. Laat mi